ini aku mau unboxing punya adekku mobil-mobilannya. Keren loh. Kalian penasaran ya? Ayo, yuk. Ini dia. Kita dapat yang ini. Kita buka. Tadi aku tuh nggak bisa keluar ya, ada sama kartu. Oh my god, baterai amazing. Oh my god, ini keren banget sumpah. Ini loh ya, keren sumpah. Ini loh mobilnya keren ya. Ini nggak butuh dicas lagi ya. Ini plastik sih. Itu apa yang kita? Ini loh ya, keren. Warnanya loh ya. Tadi guys, ini warnanya gini loh guys. Ini gini loh guys. Ini banyak gini loh guys. Ini loh warnanya. Ini baterainya dulu ya. Oke, apa ini? Ini udah tak pasang baterai guys. Tinggal kita tes yuk. Ikut aku. Wow. Lihat ini ayah. Jangan lupa like dan subscribe. Semoga kalian yang di surga aman. Amin.